Hi children. Now we are going to study the words that use f sound. හොඳයි දුවේ පුතේ. දැන් අපි හඬ භාවිතා කරන වචන ඉගෙන ගනිමු. F says f for fan. F, fan. F says f for fox. F, fox. Fox කියන්නේ නරියා. F says f for flower. F, flower. F says f for fish. F, fish. F says f for fire. F, fire. Fire කියන්නේ ගින්දර. And F says f for frog. F, for frog. Frog කියන්නේ ගෙම්බා.